made a turn to the left, no, you had to come backtrack to the right. Hello. From the campsite straight on the gravel road. Okay. Standard class event, and sometimes you might see that the standard class will be more fun also.
any questions? හරි මොකක් හරි හානියක් වුණොත් දුවලා ගිහිල්ලා මේ මෙතන ඇම්බියුලන්ස් එකක් නැහැ මම තමයි ඉන්නේ. මෙයාගේ ඉන්ස්ට්‍රක්ෂන් එක අනුව තමයි අපි වැඩේ කරන්නේ. හරි? So be careful. This area is very rocky and not rocky, very hard surface. Where's your co-driver? Number one. Whoa. It looks like a dye, no? Watching that.